Ay ben bıktım bu kedilerden var ya, bakar mısınız? Yine bir kuş yakaladılar. Ah kıyamam ben size ya. Yetiştim ama. Çık bakayım. Ay yarası da yok Allah'a şükür. Ay ağızlarından aldım yine. Sabah bir tane, şimdi bir tane. Anneciğim ya. Niye böyle? Lokum. Aferin bak, Lokum böyle şeyler yapmıyor. Ay var ya, güneş de böyle vurdu. Telefon da tam elimde. Ay kıyamam ya. Eve götüreyim de bakayım yarası marası var mı? Sabah bir tane böyle buldum. Saldım gitti. Yakaladım anne, aldım. Evet bakacağım şimdi evde yarası var mı? Öbürünün yoktu, inşallah yoktur. Vallahi ya. Ay kıyamam ya kuzucuğuma.